Хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизмы бӕрӕгбон, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон банысан кодтой Хуссар Ирыстоны дӕр. Ӕфсӕддонтӕн, хӕстонтӕн, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн кӕдфӕнды дӕр стыр аргъ кодтой не хсӕнады. Уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбонӕн сӕрмагонд нысаниуӕг ис нӕ адӕмы хсӕн. Зынгхуыст Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс ном ссардтой нӕ республикӕйы къухдариуӕгад, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕварады уӕнгтӕ, парламенты депутаттӕ, хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уыдон дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы мемориалон комплексы размӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ равдыстой райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдиондзинад ӕмӕ се фсӕддон хӕст ӕххӕст кӕнынмӕ бӕрнон ахаст кӕй дарынц. Сӕ цард рауӕлдай кӕнгӕйӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн зӕххыл цӕрыны бар. Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад хъахъхъӕнгӕйӕ махӕн балӕвар кодтой сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад. Хъайтарты хъӕбатырдзинад рох никуы уыдзӕн. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты номыл фӕндзӕм скъолайы уӕлмӕрды мемориалон цырты размӕ дӕр сӕвӕрдтой дидинтӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон».